Россия да Сыктывкар лунӧ юркарын мунас сынӧдса змейяслӧн фестиваль. Мультфильм да мойдысьӧ геройяс, самолёт да быдсяма пӧлӧс-пемӧсъяс кодь шар да змейяс кыпӧдчасны енэжӧ. Пырӧдчыны вермас быдӧн, колӧ локны ас змейӧн да пасйысьны. Ордйысьӧм мунас нёль номинация серти, вермысьясӧс ошкасны козинъясӧн. Пансяс и семейнӧй творчестволы сиӧм мастер-класс. Видзӧдысьясӧс виччысьӧ ворсан программа, ставыс пансяс 12 час лунӧн.